Pažljivo sa oružjem, vratimo sad. Dajem ti i ovaj lančić. Nosi ga s ponosom. To je lančić mog gusarskog brata, Bradoopasnog. Pored toga, daću ti i moj brodski dnevnik. U njemu je sve zapisano. Svako od mojih 100 oplovljavanja svijeta, svaka avantura, ako nešto zaboraviš ili ne znaš, naći ćeš tu zapisano da te podsjeti i da naučiš. A ovo je, dragi dječače, moj kompas, sa kojim molim te da se lagano oprosti s njim, s kojim sam oplovio 100 puta svijet, osvojio 300 ostrva, 33 mora i osvojio čak 3 okeana. Čuvaj ga i upotrebljavaj ga s ponosom. A sad sam stvarno ogladnio, moram do putke, konobe, na rakove i školjke. Ova obuka je za mene bila jako naporna. Srećan put i mirno more, kapitane Petradi! Kapitane! Ali najvažnija stvar, kako da pronađem pravu posao? To je nešto što moraš mudro i pametno birati s kim ćeš kroz život putovati. Kako? Mirno more, kapitane Petradi! Kapitane, pa niste mi rekli kako? Ćao! Kapitane, odnos! Odo! More.